Jak myślicie, kto będzie rządził w 2090 roku? Niestety, ale nadal Jesteśmy Z przyszłości. przybywamy W w pokoju. DeLorean został na cego niestety. I witamy w miesiącu Nie hotelarskim będę ślepił. na kanale. To jeszcze raz. Pokoje na bookingu. Zapraszam. Ogólnie doceniam ten hotel za czystość, za Schludność. porządek. Jest wszystko schludnie, no troszeczkę Miała obsługa. troszeczkę kurzu, ale to nie szkodzi. Takie mocne 2 na 10. Polecam. Tak. Polecam, polecam. Widzieliście kiedyś mech na podłodze? Tu by mogła być ta scena z... Tu by mogła być nagrywana spokojnie ta scena z lśnienia. Jak ta baba jest w wannie i... Znaczy ta kobieta, no ktoś powie, ta baba. Baba to kobieta po śląsku, więc nie powiedziałam baba po polsku, że ta baba. Tylko powiedziałam kobieta. Tu widzimy jeszcze jakieś stare rysunki bąbelków, które tutaj właśnie... No lepiej się do okien nie zbliżaj, bo tam ten ścipski sąsiad jest. Znaczy tego jego domu, nie? Ciągle robi haje. Ciągle łazi i kręci, marudzi i strzęci, taki z niego upierdliwy. No, proszę. A tu muszę RODO robić. Proszę dzwonić. Chciałbyś zadzwonić, a tu kiszka. Mhm. Ale przygotowania na święta są. W tej chwili zostało jakieś miesiąc i tydzień. Tu mamy pokój prezesa zarządu. Za bardzo to on się już nie naprezesuje. A to jest faks? Jeszcze kasa fiskalna takiej starej daty? Czego? Czego? Kurde, patrz. Do czego to jest? Do czyszczyny, ale To czego? wygląda, no. Kasa fiskalna, jaki jeszcze relikt w ogóle. Zresztą te panele na ścianie, masakra. Słuchajcie, a teraz będzie coś, co mnie strasznie wkurza w takich miejscach. Popatrzcie, są jeszcze całkiem dobre kołdry, koce, narzuty. I to tu po prostu leży i się marnuje. Mówiliśmy to chyba już w jednym z tych odcinków hotelowych, kiedy mogłoby spokojnie po prostu zostać wykorzystane w jakimś schronisku. Na przykład u nas w Psitulu teraz na zimę właśnie zbieramy koce, narzuty, prześcieradła. A tu mamy co mamy? Kocyki. No i popatrzcie. I to tu wszystko jest odłogiem. Ładna boazeria, trochę dźwignięty parkiet. No, powiem wam, parkiet. Powiem ci, stopa jest po niepewnym gruncie szykuje. Tu trzeba zdecydowanie ostrożniej. Czego się Państwo napiją? Gin z tonikiem. Polecamy Mojito. Wściekłego psa. Niebieskie. Czyli denaturat. Curacao, kamikaze. Sex on the beach. Sex on the Beach. To- Nie, to chrześcijański hotel. Tutaj takich rzeczy nie ma. Nie ma. A, Pierwszy do krwawej Mary dawali rajda. Działa. oddaj krew. Oddaj Czy stolec. ja jeszcze... Myślałam, że to będzie... A to tylko kalendarzyk. Ale powiem Raczej ci... bym być tutaj cicho, bo ten gościu był strasznie wścibski przed wejściem. No, właśnie. To nawet powiedzieć po tylko, żeby mody nie nabić. Tak, to prawda. Mojito. Ale widać, że kiedyś już kafle pracować. No... No, wygląda to jak jakieś wykopaliska archeologiczne. No, Albo archeologiczne. bardzo. Patrz, tu jest koziorożec, twój znak zodiaku. To- Baranek. Boziu, ale fajne. Kręcisz to? Kręcisz. No, Boga. Maszynka chyba do oszczenia wody. Czekaj, a tu?
Co zostało? To już tak ten. Mieliśmy strasznie urocze kubki ze znakami zodiaku. Takie poprzednio ustrojowe. No niestety mojego raka nie było, ale był Bartek, czyli koziorożec i Łukasz, czyli skorpion. I Więc Seba, czyli Seba. idziemy na moje ulubione terytorium w takich miejscach. Nie ma pianina, ale jest jeszcze nakryte. O, i tu odkrywamy kolejne te beczki ze znakami zodiaku. Miałam kiedyś taki kieliszek. Znaczy byłam jeszcze nieupoważniona, żeby z niego spożywać. Mamy bliźnięta. No a raka jak nie było, tak nie ma. Jawna dyskryminacja. Kuchnia taka mocno standardowa. Patrz, jak tutaj dostali wyjścia z nowego miejsca. O, i tu jest zejście takie techniczne też, więc też musimy tam wejść. Piec. Tak. Tu jakieś maty. Na kaloryferze jest obróbka jarzyn albo na parapecie. Okej. No to idziesz i znów. Nie. Co to w ogóle za jakieś ciśnięcie sobie? To się lubi. Coś tu ciekawe. O, tu masz fajny kubeczki. Może Masz raka, nie? Znaczy, no nie masz raka, ale... Nie, to jest wodnik. I Nie, wodnik też już był na dole. Nie, no. No gadam ci i zaś bliźnięta. Znak bliźnięte. A tu żyć blado. To jest dla bezzodiakowych, czyli co nie wiedzą, kiedy się urodzili. Się śmieję, ale Matka były nieznana. takie przypadki. Znaczy są takie przypadki. No wiem. No Na tych są kubeczki w blankach. tak. Przechodzimy chyba wreszcie na pokoje i jest w ogóle mega zimno. No jakoś tutaj było jeszcze piwko. Klucz się zaciął w ogóle w zamku. Ale ten dywan taki bardziej jakby biurowy, nie? To chyba były takie, nie wiem, strasznie niski standard tu musiał być. To się wydaje, że jednak ten standard był dosyć niski. Taki średni był. Średni, nie ma bata, żeby taki ośrodek był w stanie konkurować No wiesz, z czasem z innymi tutaj wymagania dostępnymi. ci wzrosły, no to... te- No trzeba remontować, patrz jakie tu są panele, chłopie, w ogóle wali jakimś kwasem. No, Nawet czynne hotele potrafią tak dawać. To też raczej tego już nie pociągną. A tam co? Jakaś... Nie, są łazienki. Możesz powiedzieć do kamery ciekawostkę, że to było się odkopalni ośrodek i to bardzo nie pracuje. No właśnie, o. To był ośrodek kopalni kiedyś, na której teraz pracuje Sebastian. Powinien dostać jakiś voucher na darmowy pobyt. Co w sumie? No, czego ci więcej brakuje? Masz ławkę, masz krzesło, możesz się uczyć. I to niech będzie istotą całego pobytu. Mamy najwyższą kondygnację z pokojami. Są opróżnione, ale właśnie panuje tutaj taki domowy zapach. No tak patrz, tak wojsko, nie? No bo tutaj gdzieś jakiś dom miałem. W sumie to tu wygląda jak takie mieszkanie, Taka kawalerka. taka kawalerka. No czy by to połączyć i ta łazienka? No nie, no to jak mieszkanie bez kuchni. To to był- Ja taką w pokoju miałem. No, może to były tutaj apartamenty. Całkiem by pasowało. Najwyższe piętro. Nawet nie dociekam, czemu tu jest niektóre pozamykane, bo w takich miejscach często sobie ktoś po prostu pomieszkuje. Widzicie, że jakiś zarewelacyjny standard to nie był. Otwarty balkon, widok na pozostałą część ośrodka.
widok na tą paskudną pogodę, która nas tu dzisiaj została. Przechodzimy właśnie do drugiej części hotelowej. Tak, widać tutaj za oknem drugą część ośrodka. My byliśmy tu od recepcji. A co to takiego? Aha, tu jest ten bar, w którym byliśmy. Aha, się zastanawiałam, cóż to za tajemnicze drzwi. Super. Powiem wam coś pomysłowego. Nie pada na głowę, ponieważ ogólnie dzisiaj pogoda jest niesamowicie niesprzyjająca. No i zobaczymy, jaka podróż sentymentalna nas czeka tutaj. Światła, kamera, akcja. I Po wystroju. To co odłożą. może pracownicy tu sypiali, Może jakiś wóz, no. bo mogło i tak bywać. No, jakieś zielone szkoły właśnie. Albo właśnie, no. Ja czysto, fajny pokój. Co my tu mamy? Czy znajdę kubek z wizerunkiem raka? O, książka. Aha, nie wiem, jagódkowe oczy nie czytam. No i Tak, faktycznie, to taki numerek. poczwarki już widziałam gdzieś w tych naszych opuszczonych. Co to za piksy? Mm, Bałpol, to będzie no. jakaś inna. A wydaje mi się, że... Coś. Wydaje mi się, że właśnie na przeczyszczenie. No, tutaj kolejna dawka itemów, które mogłyby się przydać w schronisku, ale po co? Kłamstwo za kłamstwem. I dżdżownice wychodzące komuś z głowy. Widać, o której godzinie czas stanął tutaj w miejscu. No, ten zegar Business Consulting to tutaj ma. Tu mamy, słuchajcie, drugą recepcję i prawdziwy hit. Telewizor marki Elemis. A to nie był, jak ostatnio byliśmy na tamtych hotelach, to się lepicy były. Całkiem możliwe, że też były to tamte lata. Tu jakiś dokument. Jaki? No, wygląda jak coś na egzamin z mechaniki technicznej. Tu mamy jeszcze jeden telewizorek. I dokumenty. Dużo I dokumentów. jakaś inna, coś dla Donato. Tak. Skrzyczą. 2,12. Mogłaś trochę życia. O, jak dobrze, że jest jakaś część rekreacji. A co to jest? O, ale tu jest dużo drewna tam. A, tu czytam. Jest. Tu w ogóle pachnie takim drewnem. A to jest creepy. Faktycznie. No. Dobra. Aczkolwiek obstałam, że to jakiś eksplorator właśnie tak stawił. Też dużo literatury tu zostało. I tu telewizor marki Telewizor. Nie wiemy. Co to jest? Jakaś świetlica jeszcze? Czy tu... Aha. Czy ty wiesz, o czym ja myślę? Żebyśmy sobie do gry zrobili. Ty, ale ten muralek fajny. Chodź, Patrz. chyba. Ale też jest Demet. Bardzo. Dzień w podziemia, dzień w podziemia. Sauna. Ja już mówiłam wam jakiś czas temu przy okazji poprzednich zmagań hotelowych, że nie cierpię saun. Nienawidzę sauny. Bo Jest sauna była. mam uczulenie na własny pot.
O, myślałam, że tu jeszcze jakieś medykamenty może zostaną. Co to, jakieś papiury? Zimna woda tutaj była. To masz sauny w domu, Seba? Co? Masz lepiej niż doma, nie? No, co? Czekaj, a to co jest? To jest aha, nie, czekaj, to jest... To jest sauna. Ja. Nie, bo zasugerowałaś się tą podłogą. Aha. No dobra. Byłem kiedyś w takiej. A co to jest? Jacuzzi? Była, nie, zimna woda lodowata. Się sauny to co do tego chodzi. Wolałabym ta część bez sauny, tak wam powiem szczerze, nie? Wolałabyś tą lodowatą wodę? Ale oni to nie to. Ale jest. Co to jest saunie? No mi się nie podobało. Za gorąco. Gorko, no. Jeszcze też przerobione, bo słaby tym. Ale ci kodyca mamy. Jak polepsza. Ja zaczynam na sauna, bo dzisiaj... Ułożenie mebli się zaczyna robić coraz dziwniejsze. Standard jest dalej niski. Czy ja tu znajdę? Fuj, lacie. Kubek z rakiem. Bo chcę zobaczyć, jaka tam była grafika. Po prostu dlatego. Nie było takich usług. Nic, tylko wpuścić tu Little Big, żeby nagrali teledysk. Tak. Na pamięć. Jest stare zdjęcia, a tu? Co to za... O, tu jest dużo takich zdjęć. Jest, patrz, dużo pocztówek. Ojeju. To są takie same, patrzcie. No bo... nie wszystkie są Ale te- dużo że musiało być po prostu w sprzedaży na recepcji No. i te, co się nie sprzedały. My stąd przyszliśmy, nie? Stąd tak. No, jakoś tam tak się właśnie przetętegowaliśmy. Zostały nam jeszcze 2 piętra. I niezwykłej wyprawy. No, ewidentnie musiały tu grasować jakieś zwierzęta. No. Czy to były homo sapiens, czy nie? No, szczurki? Pewno. Tu już taki pokój chyba agonalny, co? No. No, myślałam z daleka, że tu okulary jakieś wiszą. Pajęczyna. Na tym piętrze trafi się smaczek. Smaczek. Będzie tu smaczek. Aha. Czyżby zamieszkały? No, Ale no to już raczej nie ma. Czemu to było zamknięte? No dobra, no zamieszkały normalnie. No. no ile to dziewczyny. No. Może rzeczywiście ktoś sobie tu korzysta. No czemu nie no? No. No, a tu też jest tylko pokój. Tam wyżej były te smaczki. Idziemy jeszcze na samą górę i to tyle. No. To by było, wiesz, jakaś... O, a tu... O, dobra. Będzie trochę... Ale to ładne schody ładne. No, jestem zależna od waszego światła. O kurde. Co za g... Przesuwamy. No. I tutaj się... Latarkę. Tak. Uważaj, g... Barburka 2009. Powiem. i pisuar. Co to w ogóle za... Okej. Co to jest za pomieszczenie? Już na zapas zrobili. Nie przewidzieli tak, że zapadnie. Tu by zdjęcie, jesteśmy z przyszłości. O, i kadr jest idealny.
nasze outro. Albo intro. Patrzam sobie tutaj. Zobaczcie, widać. Dobra, no to... Karygoda. Ty. Ile to jest 2000? Jak to może? 2090. Okej, mamy to. To będzie intro. Ej, Urbex z historiami żadnych przygód nie mają takich Atrakcji. atrakcji, no. A czekaj, żeby jeszcze zrobić to zdjęcie? Jasne, że... Dobra, czekaj. W ogóle mamy trochę światło, bo ci latę. Ja też to kodu. Czekaj, to już... Może tak być? Poświęcić ci jeszcze jakaś latarka? Nie, bo teraz jest na ciężko. To jest piękne, że to się nagrało. A, nagrało się, no to będzie do fajnie. Szkoda, że ten Donata tylko się nie nagrał. Tak oto przy akompaniamencie deszczu będziemy musieli udać się do auta, które jest gdzieś tam. W takim deszczu wszędzie jest daleko. Także do następnego.